Аджэ къеджэ иджыри зы къыдгъеджэжын. Передаются слов Анаса, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, аллаху сказал, если Аллах желает своему рабу блага, он подвергает его наказанию уже в этом мире. Если же Аллах желает рабу своему зла, он не наказывает человека за грехи его, чтобы сполна воздать ему в день воскресения. Анас передал также, что пророк, алейхиссалату вассалям, сказал, поистине великое воздаяние полагается за великое испытание, и поистине, если Аллах Всевышний любит кого-либо из людей, Он подвигает их испытаниям, после чего довольствовавшиеся снискают благоволение Аллаха, а негодовавших постигнет гнев Его. Тирмизи. حديث غزوة أنس رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم جيش الله تعالى زهم فقه في جنة مراد في جشتنا تزرغ الحن دنيا عجة قتريل أو أي في جنة مراد شويش مدري زهم قتريل حام شي كنا حقي حام جات يزرغ تريل حام قيمة ما هو قتريل حاجة حاجة ها مدري قلت لك ولي أبيش زهم قرأت الجنوب مسافر يشتش بلحم يناغم يحتاج يعني يشتش نخبه شيء بسافر نخبنه الله تعالى من زغرف ويتاغش مي غونوش زبيب الجا غونه غام الله حمر رزقه خو خجم الله رزقه فخن أو غبجن الله حق فقبجن الشري صفهم الله تعالى فوق في جنة مراد في شما من الدنيا غام تجري دنيا من مفيش فجأة قتلت الحال تيزرر أغزر تريد الحال يا وزجور قري غوات يا زجور بيغاقود يحلي بلا غام شو مساعة بيغاقود دري أبدي جم دي أبتي وفاو يشتش قوي حمدي وفاو سبرا خشم دي وفاو عرزنا غاب دي وفاو كنا حقي حار شاشيخ كنا حقي محاشش ما أبتي وفاو يبشر يأت شدتنا خي وبن أخلاقه خون فابش وبلما جريز وقت هناش ما جزكم كنا وقت هناش ما يبسك جو غامدي يبسك وغيح نخي غج تكو أغتنار تري غجشن شهر ويمت معكم نمغسن شهر تيل ويمت معكم نسمة يبسافر نغساو قريت جن بابش جزيرة خمس رحل مسافة غشوة تكون زقوق الشجاي وزجاء الله تعالى زقور قريشن فدس الشغل شهاو قلت غاوتو قشخون جون أوراء أمزشتر هذا ولما فوة وقلتاو قبخو غاقو أودو ذلك بسسمة أودو بسسمة أبو غشوة كبخنو أوفو إذا أنا أوفو قبخو مغاقواتنا زغوم صشن جون توا ونح قبحو أو أوف هذا يقولش ذا يقولش كابز مدو قبل نخاف الجهوة إذا ودري يقولش تما ونخاورات أو مرغب فوقري زقي غزوجا زقي غزوج السجا أبو زبغو مثال خزر شو غاقوان جوا تادم فوق الحوارة ها مثال غزقرو أم يناسب غزقرو مؤ نغزب جمع قبس نغزقو هر يسوع خطبة قوها وكشانشتا حديث قيمة ماكم مدنيم وز ودو قيمواتو تيتاها مدري وز ست شتشاها مش وزبغو كتاها بسابة قراتشن قراتشن شتاغ مدي شأنش تري دنيم دشتيتم شغا تي تيفر لنستجه قوقو عبدو جامع دنشل أنا عود زوج شامة أروح زريخ قارن وزوج الدين متيوكا مثلا زرب لجامع شو زرقولي شتشاوريخ زرقولي شتشامة راتش شأجنش بيجا خبز جنش عود زبغو بحم غلط جنش أو عب زخم مصفاتشن داوجي أوزن أو زبغم أو غيحم سبرا غفلو شأنا غفلو أو حم قارزوه شبغة حمديرة أمراو قد بجشتما كبشغتي خونها Мис а бедуин губгъуэрыс гуэрым уз гуэр къеуэлӏауэ, яни пщтыр, пщтыр уз зыщыӏыгъ. Ауэдэ иӏэу ирихьэлӏат Бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам, Алыхьым жиӏэм абы уигъэкъэбзэнущ, жери жриӏауэ щыта. Тахур, инша Аллах, жиӏэу. Арати, мо губгъуэрысым сигъэкъэбзэнущ щыӏэм, ауэ сес жиӏа мыбы, мафӏэм хуэдэу, мафӏэм хуэдэу сес жиӏа абы. Нэгъуэщӏ зыгуэр къызищӏэнкӏэ сошынэ сэ мыбы жери. Нтӏэ, ушынэу щытмэ, аращ жиӏа къуищӏэну, ауэ узытешыныхьра къуищӏэну. Яни, уи гум илъра а узыр щыбгъэдэлъым де, мис а жыпӏэ дыдэра узэрыщытынур икӏи зыри къуитынукъым, икӏи уигъэкъэбзэнукъым Алыхь Талам атӏэ. А узри пшэчыну, къемэт махуэми пшэчыну нэхъ ӏеижу зыгуэр. Ауэ абдежым де цӏыхум шыӏэныгъэ зыхигъэлъу щытмэ, иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэну фӏыгъуэр кӏэух зимыӏэ фӏыгъуэ. Ара нобэкӏэ ирикъун хьэдис дапщэ дызэджа? Щы хьэмэ плӏы? Фиӏэ упщӏэ зыгуэр? Лӏэныгъэр къэсам апхуэдэ уз узу щытым дей пӏастэ хахыурэ щхьэщах наркотикым урысту якъым дей узыр щытым къэгъуэта хъунукъым. Цӏыху ауэдэу апхуэдэ гузэвэгъуэм хэхуа Тхьэм жиӏэмэ, ягъэ кӏын хуейкъым ар. Мис а кэй, мис Хъэббаб дыдэми Бегъымбарым саллаллаху имыда щхьэкӏэ мафӏэкӏэ мафӏэ тегъэуэну. Ари идэу щытакъым, мафӏэ тебмыгъауэ жери. Ауэдэ къигъэсэбэпауэ щыта хуэмышэчыжу. Абдей ара цӏыхум хуэмышэчыну зэщэрэ и гум зыгуэр лей гуэр къэкӏынкӏэ шынэу, е и бзэгум зыгуэр къытекӏынкӏэ тешыныхьу щытмэ, ауэдэ гуэр зрихьэлӏэ нэхъыфӏщ. Мырауэ ар зримыхьэлӏэрэ зыгуэр къыжьэдэхумэ, е мыхъун гуэр и гум къэкӏыу щытмэ, ар шынагъуэ цӏыхум и дежкӏэ. Ара? Можно ли просить Всевышнего, чтобы уберег от таких, да, тяжелых испытаний, и в то же самое время, ну, не то, что можно, можно, как же, ну, какой подход правильный будет ли, вот, чтобы и в ахира получить благо, да, и чтобы и, да, вот эти тяжелые испытания избежать этого. Или это Всевышний установил, как бы, ну, если так можно сказать, закон, да, вот, если будет испытание, то и уже облегчение будет. Шафиӏи имамышхуэм рахьимахуллах еупщӏахэт зэгуэр. Цӏыхум занщӏэу и ӏуэхур зэтет ищӏмэ, сщӏэрэ, занщӏэу къару гуэр къыбгъэдилъхьэмэ, цӏыхухэми пщӏэ къыхуащӏу, жиӏэми пщӏэ къыхуащӏу, сщӏэрэ. Ауэдэ занщӏэу Алыхьым къыбгъэдилъхьэм нэхъыфӏ хьэмэрэ игъэунэхуу, Алыхь Тэхьэлам зыгуэркӏэ игъэунэхуу, а гъэунэхугъэм кӏуэцӏрыкӏ итӏанэ ауэдэ къыхуищӏэм нэхъыфӏщ, жари щеупщӏым, ауэдэм кӏуэцӏрымыкӏауэ къритынукъым, жиӏэ Алыхь Тэхьэлам. Аитӏур хузэпыхынукъым, зэуэ къриту ауэдэ щыӏыххэкъым, жиӏэ. Аращи, цӏыхур а фӏыгъуэхэм лъэӏэсыну хуейщу щытмэ, абы кӏуэцӏрыкӏын хуей. Ауэ ауэдэ щӏэхъуэпсын щыӏэкъым цӏыхур, щӏэлъэӏуни щыӏэкъым. Атӏэ а хьэдисым къызэрыхэщу фи бийм фыӏущӏэну фемыхъуапсэ. Дыхуэзарэт, дыхуэзу хуэзэр етщӏарэт жыфӏэу ауэдэ жывмыӏэ. Атӏэ фыхуэзапэу щытмэ, шыӏэныгъэ зыхэвгъэлъ. Ауэ ипэ иту абы фыщӏэмыхъуэпс жери. Цӏыху ера, мис апхуэдэу узыр къеуэлӏауэ щытмэ, мис абдей цӏыху хуэдэу, лӏы хуэдэу бгъэдэтыну. Ауэ щӏэхъуэпсыну, уеблэмэ щихъумэну елъэӏумэ нэхъыфӏщ жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ а узым. Абы щытмэ а узыр псори зэхуэдэу къыхэкӏмэ. Абы зыгуэр игъэунэми, зыгуэр игъэунэхъункӏэ хъуну а узым. Жытӏауэ, мис а и гупсысэр и щхьэр зэтрихункӏэ хъун цӏыхум. Мис а зы лӏы гуэр елъэӏут Алыхь Тэхьэлам. Алыхь Къемэт махуэм сыбгъэшэчынур иджысту сыгъэшэч, абдей сумыгъэшэчыжу, жери. Арати, ауэдэ цӏыхум щӏыб имыкӏыжыфу, сщӏэрэ, ирифар къимыкӏыжу, мис ауэдэ хъуащ, мыкӏуэфу, гугъу ӏей ехьу. Егъэлеяуэ гугъу ехьу. Мис ауэдэу щыту жи, екӏыу зэхэсщ, мыуэдэ зы гуп цӏыкӏу зэхэсхэти, абы яблэкӏти яжриӏэт жи мо зэхэсым. Феджэ жиӏэт, щӏэныгъэ зэвгъэгъуэт. Сэ щӏэныгъэ сиӏэу щытатэмэ, мис ауэдэу Алыхьым селъэӏунтэкъым, жери жи. Ауэдэ дугьэ сщӏынтэкъым, жери. Суфьян ибн Уейнэ, Суфьян Ас-Саури тӏум яз къеупщӏахэт цӏыхум зыри къыщымыщӏу екӏуэлӏэжмэ нэхъыфӏ къемэт махуэм, хьэмэрэ къыщыщӏрэ ар зыхуигъэшэчрэ абы теухуауэ псапэ къитыжыну иӏэу екӏуэлӏэжым нэхъыфӏщ, жери щеупщӏым, мыдрей нэхъыфӏщ жиӏа, зыри къыщымыщӏу, абы и фӏыщӏэр ищӏу, абы и фӏыщӏэр ищӏу, зыри къызэрыщымыщӏам и фӏыщӏэр ищӏу екӏуэлӏэжмэ нэхъыфӏщ жиӏа. Абы щытмэ, а къызыщыщӏа къызэрыхэкӏынур Алыхьым ещӏэ абы. Аращи, ухэмыхьэххэнра нэхъыфӏ. Сыт хуэдэ псалъэ? Абы къригъэкӏым елъытащ ар. Алыхьым хуэмыарэзыуэ ар жиӏэу щытмэ хъунукъым. Ауэ апхуэдэ къримыгъэкӏмэ ягъэ кӏынукъым. Ар дызэджами къыхэща апхуэдэ. Мис а Фатимэ, радий Аллаху анха, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам дунейм щехыжым щыгъуи, щехыжам щыгъуи, мис апхуэдэу зыгуэрхэр жиӏэу щыта, мис а гужьеяуэ. Ауэ Алыхьым и арэзыныгъэ, Алыхьым мыарэзы хуэмыхъуу къыхэщкъым, жаӏэ абы зэрищӏам. Алыхьым Къурӏэным щыжеӏэ, я непременно испытает голодом или близких. Непременно жиӏэм правильно перевести ар? Аращ. Яни мащӏэми куэдми кӏуэцӏрыкӏыну абы. Цӏыху къэскӏэ зыщӏэ е и адэ ирехъу, е и бын ирехъу, зыщӏэ нэгъуэщӏ ӏыхьлы гуэр ирехъу абы, е и мылъку теухуауэ ирехъу, нэгъуэщӏ ирехъу, ауэдэ гъэунэхугъэ къакӏуэр къызэмыуэлӏэн щыӏэкъым. Ауэ гузэвэгъуэ нэгъуэщӏ щыӏэмэ нэхъыбэу арагъэкӏа, нэхъ куу, нэхъ ину зыщӏрэ. Мис ара дэ зи гугъу тщӏыр иджысту. Мис ар псоми къемыуэлӏынкӏэ хъун. Ара? Ара зэхэтхам и сэбэп къыдигъэкӏ. Саллаллаху уассалам аля набийна Мухьэммэд, вальхьэмдулиллахи раббил гӏалэмин.